Helo, croeso i sesiwn adolygu e-sgol uwchgyfrannol. Fyddwn ni'n edrych ar uned 2 heddiw a mae Mr Rumble yn mynd i drafod techneg arholiad a datblygu'r techneg arholiad na ar gyfer cwestiwn 1 yn uned 2. Helo pawb, a diolch am ymuno gyda ni heno nawr. A fel wedodd Mrs Bevan fyna, fyddwn ni yn canolbwyntio ar uned 2 cwestiwn 1 yn y sesiwn yma. Felly, sesiwn 45 munud, yma tipyn i fynd trwyddo. Felly, na i fynd trwyddo fe nawr. Ond os mae unrhyw cwestiwn gyda chi, please rowch e yn y boxes, y chat, a newn ni ateb nhw ar y diwedd. Felly, cywir neu anghywir i ddechrau bant. Os na roi'n munud i chi nawr, jyst i edrych ar ein yn gyflym, a jyst ddim eisiau rhoi dim byd yn y chat, os falle yn eich pen chi, pa un o'r ein sydd yn gywir a pa ein sydd yn anghywir am uned 2. Nawr de, felly papur ffynonellau yw uned 2 i raddau, gan bod na cwestiwn ffynonellau yna fe, ond mae hefyd cwestiwn dehongliadau. A falle, yn yr uned sesiwn wythnos nesaf, nhw'n ni edrych ar beth yw dehongliadau yn union. Rhif 2, mae uned 2 gwerth fwy nag uned 1. Wel, mae hwnna'n anghywir gan bod y ddau uned werth yr un faint, sef 50% o'ch gradd uwchgyfrannol. Mae yna 2 cwestiwn o fewn uned 2 cywir. Rhaid ateb y 2 cwestiwn o fewn uned 2 cywir. A rhif 5, mae uned 2 yn canolbwyntio ar amcan asesu 1, 2 a 3. Wel, mae hwnna'n anghywir. Mae'n canolbwyntio ar amcan asesu 2 a 3. Ac yn y sesiwn yma a wythnos nesaf, newn ni'n edrych yn union beth yw amcan asesu 2 a beth yw amcan asesu 3. Fe byddwch chi'n ymwybodol o'r hyn fydd yr arholwr yn edrych yno wrth i nhw edrych ar eich papur arholiad chi. Felly, hwnna jyst yn crynodeb cyflym o'r hyn i di edrych arno'n barod. 2 cwestiwn, ffynonellau a dehongliadau a 50% o'ch gradd uwchgyfrannol. A heddi fyddwn ni'n edrych ar y ffynonellau, sef cwestiwn 1, a mae cwestiwn 2 yn dehongliadau, sef sesiwn wythnos nesaf. Nawr, un o'r pethau dwi eisiau tynnu sylw chi yn syth yw, mae yna 8 opsiwn o fewn uned 2. Felly mae'n bosib bod yna pobl sy'n ymuno gyda ni heno yn gwneud opsiwn 1. Neu falle bod chi'n gwneud opsiwn 6, sef Ffranc. Nawr, opsiwn mwyaf poblogaeth yw opsiwn 8, Gweriniaeth Feima a'r Almaen. Ond does ddim ots pa opsiwn ydych chi'n gwneud. Okay? So, heno, dyn ni ddim yn canolbwyntio ar adolygu rang pwnc. Bydd hwnna'n amhosib, gan bod yna 8 opsiwn a 45 munud. Fyddwn ni'n edrych ar y techneg arholiad. Ond, a fi eisiau pwysleisio hwn, please, bydwch danto nawr, gan fod y cyngor a'r gwybodaeth yn berthnasol, boed yn chi'n neud opsiwn 1, neu opsiwn 5, neu opsiwn 6. Iawn, felly, yr un technegau, yr un fath o cwestiynau byddwch chi'n cael o fewn yr 8 opsiwn. A fydd cwestiwn 1 yn canolbwyntio ar amcan asesu 2, a fydd cwestiwn 2 yn canolbwyntio ar amcan asesu 3. A newn ni chydig nes ymlaen o ran beth yn union yw amcan asesu 2 yn golygu. Nawr, os chi'n gwylio hwn yn fyw, fydd hwn yn cael ei e-bostio allan i chi, y pwynt pŵer, ond hefyd bydd chi'n cael fath o trefnydd gwybodaeth dwi wedi creu i chi. Bydd hwn yn yr atodiad, attachment o dan y fideo, os chi'n gwylio hwn yn fel y recordiad o fe. A beth sydd fi fan hyn yw rhyw fath o checklist, restr wirio o'r hyn sy'n angen gwybod, a mae hwn ar gyfer bob un o'r opsiynau. Felly, yr un sy'n ar y sgrin ar y foment yw opsiwn 1, ond mae yna un o'r opsiwn 2, 3 ac yn y blaen hyd at 8. A na i ddangos nes ymlaen sut mae'r trefnu'r gwybodaeth yma yn mynd i roi rhyw fath o cliw i chi o ran beth fydd yn y cwestiwn ar gyfer yr arholiadau. Yn yr un modd, fydda'n danfon rein allan, dim fi sydd wedi creu rein, mae rein wedi cael ei greu gan cybac. A mae un ar gyfer bob opsiwn, felly dyma un ar gyfer opsiwn 1, mae un fan hyn ar gyfer opsiwn 8, sef Gweriniaeth Feima, a maen nhw rhyw fel 2 tudalen ar gyfer bob opsiwn. Eto, gyda rhyw fath o checklist ar y chwith o beth sydd angen gwybod ar gyfer bob opsiwn. Felly, please edrychwch yn nhw, a fel wedais i, nes ymlaen yn y cyflwyniad, byddai'n dangos
sut mae'r rhestr wirio yma yn mynd i helpu chi gallu rhagweld y taip o cwestiynau fyddwch chi'n cael yn yr aroliad yma yn mis Mehefin mae aroliad 1-2. Nawr, adolygu, mae un o'r pethau dwi'n clywed yn aml gan y myfyrwyr dwi'n dysgu yw, wel, gan daw ffynonellau a dehongliadau 1-2, does ddim angen gwybodaeth, does ddim angen adolygu. Nawr, dyw hwnna ddim yn wir. Allai ddim pwysleisio pa mor anghywir ydy hwnna. Mae'n holl bwysig, mae gyda chi y lefel o dealltwriaeth dwys yma mwyn gallu defnyddio'r ffynonellau yma'n bwrpasol i gyrraedd y lefelau a bandiau uchaf yn y cynllun marcio. So'r fath tasgiau allwch chi gwneud, mae pawb yn adolygu'n hollol gwahanol, ond dyma'r fath tasgiau dwi'n awgrymu fy myfyrwyr i wneud yw pethau fe llinell amser, a mae hwnna'n rili defnyddiol, a gobeithio nes ymlaen i ddangos sut mae llinell amser yn berthnasol. Geirfa. Mae'n holl bwysig am chi'n edrych y ffynonellau dehongliadau, efallai bydd na gair chi ddim yn ymwybodol ohono yn dod fyny. Felly mae creu geirfa o'r geirfa llwyddol yn holl bwysig. Bywgraffiad, fel autobiography o unigolion, eto yn rhywbeth handi. Grids adolygu, ffyr yn ystod chi yn sleidiau blaenorol, flashcards, cardiau fflach, neu un o'r pethau dwi'n mwynhau mwyaf, dwi'n mwynhau gair anghywir, ond fwyaf defnyddiol yw mapiau meddwl. Felly eto dwi'n awgrymu fod chi yn defnyddio'r air un, ond mae yna lot fawr o gwahanol ffyrdd ar gyfer adolygu. Ond yn syth mlaen i cwestiwn 1. Nawr, dwi ddim yn rhyw fath o psychic, ond un beth allai mwy neu lai garantio chi reit nawr, dyma sut bydd cwestiwn chi'n dechrau. Boed yna opsiwn 1, 2, 3, 5, beth bynnag, dyma sut bydd eich cwestiwn chi yn dechrau. Gan ddefnyddio'ch dealltwriaeth o cyd-destun hanesyddol, aseswch gwerth y 3 ffynonell hyn i hanesydd sy'n astudio ... Nawr, dwi ddim yn gwybod beth yn union sy'n dod lan ar ôl hwn, ond mae'r cwestiwn yn mynd i ddechrau fel hyn. Nawr, yn cofio fi'n dweud am y trefnydd gwybodaeth yn rhyw 4 sleid yn ôl, dyma sut maen nhw'n mynd i ddod mewn yn handi. So, ar y sleid nesaf, os chi'n edrych ar yr ochr chwith, dwi wedi rhoi lawr cwestiwn aroliad chydig o flynyddau yn ôl. A byddwch chi'n gweld dechrau ffynonellau, y cwestiwn yn union fel dwi'n gweud, gyfeirio'r ffynonellau, defnyddio hyn chi'n gwybod i deall y cyd-destun hanesyddol ac yn y blaen. Ond beth chi'n gweld yw, dyma le mae'r trefnydd gwybodaeth dwi wedi rhoi i chi, mynd i fod yn bach o help i chi. Fydd gweddill y cwestiwn yn dod allan o'r bocsys sydd ar y chwith. So'r daflen restr wirio yna, mae yna 5 bocs, fel 5 rowd i chi de, ond ar y rows yma ar y chwith, fydd y cwestiwn dod allan o hwn. So, fel chi'n gweld yna, dwi ddim wedi geidio fe'n union yr un ffordd, ond mae'r cwestiwn yma yn canolbwyntio ar 2 fynatiaid rhwng 1920 a 30. Wel, mae hwn yn dangos y newid yn hynt yn natiaid 1924 i 33, sydd yn union yr un peth, really, jyst i geirio chydig o wahanol. Felly dyna pan fi'n gweld mae'r trefnydd gwybodaeth yma yn mynd i fod yn berthnasol. So, os chi'n astudio opsiwn 8 sydd fyny fan hyn, gyda'r Almaen Natsiaeth neu Gwirionedd Feima, fydd y cwestiwn yn canolbwyntio ar problemau Gwirionedd Feima neu newid mewn polisi a thramor economaidd Gwirionedd Feima, 2 fynatiaid neu argyfwng Gwirionedd Feima 1929-33. Okay, so mae hwnna rhyw fath o syniadau chi o beth pa fath o cwestiynau, pa fath o ffynonellau deith fyny. Yn amlwg wedyn, ar yr ochr dde y daflen, mae fe'n mynd mewn i fwy o ddyfnder o ran beth oedd y resymau dros 2 fynatiaid, beth oedd problemau Gwirionedd Feima ac ati. A mae un o'r ein ar gyfer bob opsiwn, pa bynnag opsiwn i chi yn astudio. Fe wedi sy'n gael e-bost allan i chi, neu fydd yn atodiad os chi'n gwylio hwn, recordiad. Felly, nes i sôn bod cwestiwn 1 yn canolbwyntio ar amcan asesu 2. Dwi'n cael hwnna'n gywir. Felly, beth yn union yw amcan asesu 2? A mae'n holl bwysig bod chi'n ymwybodol o hwn. Hanner y frwydr yw gwybod y hanes, a hanner arall yw gwybod sut i roi lawr beth bydd yr arholwr yn chwilio amdano. Nawr, dyma beth sydd angen gwybod. Mae'r cwestiwn cyntaf yn canolbwyntio ar amcan asesu 2.
Byddwch yn cael ei asesu ar eich gallu i ddadansoddi a gwerthuso ffynonellau cyfoes yn eu cyd-destun hanesyddol. Mae 30 marc ar gyfer y cwestiwn. Nawr de, dwi wedi tanlinellu fe achos mae'n bwysig. Dadansoddi ffynonellau. Nawr, dadansoddi, analyse yn Saesneg, y gallu yn ei tynnu gwybodaeth allan a cysylltu fe gyda'r cwestiwn. Edrych ar y cynnwys. Gwerthuso wedyn, chi'n edrych mwy ar falle, ydy hwn yn ddilys, yn ddibynadwy, trustworthy, valid. A wedyn, bod chi'n trafod y cyd-destun hanesyddol. Na, i fi'n bersonol, dyma un o'r pethau mae disgyblion ddim yn gwneud digon ohono. Maen nhw'n gallu dadansoddi, maen nhw'n gallu gwerthuso. Mae hwnna'n sgiliau chi wedi datblygu yn eich astudiaethau tygau. Ond mae'r cyd-destun hanesyddol, dyma le mae'r falle y lefel nesaf yn dod wrth chi camu mewn i'r chweched dosbarth. Roi ffynonellau yn eu cyd-destun hanesyddol. Chi'n gwerthuso dadansoddi yn eu cyd-destun hanesyddol. Historical context yn Saesneg. Felly, beth yw cyd-destun hanesyddol? I fi, mae yna ddau ran i cyd-destun hanesyddol. Y ran cynta yw'r cyd-destun o ran tarddiad, o ran pwy sy'n gweud e, pryd maen nhw'n dweud e, a lle maen nhw'n dweud e ac wrth pwy. A dim jyst gweud, mae'r ffynonell yma yn cael ei ysgrifennu gan Harry'r Seithfed. Allai nhw'n yn blwyddyn 7 dweud hynny. So chi'n gweud, wel, mae'n cael ei ddweud gan Harry'r Seithfed yn ystod y digwyddiad yma. Felly mae'n mynd i fod yn emosiynol. Mae'n mynd i trio dwyn breswar. Mae gyda fe agenda. Mae'n gweud e yn y flwyddyn 1929. Wel, bydd ddim Harry'r Seithfed yn gweud 1929, ond bydd hwnna'n wyrthiol. Ond mae Hitler yn dweud hwn yn 1929. Felly mae Cwmp Wall Street newydd digwydd. Felly mae hwn yn mynd i fod yn hynod o ddylanwadol ar wleidyddiaeth yn yr Almaen. A wedyn, y cyd-destun yr ymholiad gosod, beth sy'n digwydd ar yr adeg benodol yna mewn perthynas gyda'r ymholiad penodol yn y cwestiwn. Felly, os mae'r cwestiwn yn gofyn i chi, ddefnyddio'r esiampl oedd yn flaenorol, beth mae'r ffynonellau yn gweud am twf y Natsiaid, bod chi'n gweud bod chi'n cysylltu y cynnwys yna gyda twf y Natsiaid, sef ffocws e. Felly, os mae yna cwestiwn amdano pam roedd yna chwildro Ffrenig i gael, bod chi'n gweud, wel, mae hwn yn cysylltu gyda'r darlun mawr yma. Bod chi ddim yn edrych ar y ffynonellau fel rhywbeth unigol, bod chi'n cysylltu fe gyda'r dadl mawr yma, sef ffocws y cwestiwn. Felly dyma i chi fel yn top tips i. A byddai'n dangos chi nawr sut i roi hwn at ei gilydd ymhen ychydig. So, gyfynnwch chi hynny, a ddau nôl i hwn ar y diwedd, jyst ond dwi eisiau dangos e nawr i chi, so chi'n deall ble dwi'n mynd yno. Ydych chi'n canolbwyntio ar cwestiwn ac wedi osgoi naratif? Mae canolbwyntio ar y cwestiwn holl allweddol. Ydych chi'n trafod pam, pryd, sut ffurfio'r ffynonell yma? Ydych chi wedi cysylltu'r cynnwys a'r cwestiwn? Ydych chi'n gwneud, ydych chi wedi, dwi'n methu siarad, ydych chi wedi cynnwys y cyd-destun hanesyddol? A ryw fath o ffynonell yn fwy werthfawr neu eraill. Pam, mae hwnna'n rhywbeth sydd angen chi gwneud. Eto, bydd ni'n trafod hwnna nes ymlaen. Mae yna rai ffynonellau sydd yn fwy werthfawr, yn fwy ddilys nac eraill. Pam? Pyrch bod yn ofn dod mewn ar dyfarniad yma yn gweud, dwi'n credu mae ffynonell A yn llawer fwy werthfawr na ffynonell B. Ac mae B yn llawn tuedd mewn hollol un ochrog, a mae fwy o cydbwysau, balans yn ffynonell 1. Dewch mewn ar brawddegau yma. A ydych chi dwy'n ynghyd eich prif ddadleuon mewn casgliad clir a chynodol? So, ydych chi fel nes i sôn, gweud, ydw e'n werthfawr, pam, sut mae'n cysylltu gyda'r cwestiwn mawr? Nawr, eto, bydd hwn yn cael ei e-bost allan. Mae un peth sydd angen fi i bwysleisio fyny. Dyma sut drwy'n ymgynghori y myfyrwyr i ateb hwn. Nawr, nid oes gan cybac ffordd penodol ddylai disgyblion gwneud e. Mae'n hollol dderbyniol bod chi'n edrych ar ymwneud, wel, fi ddim yn defnyddio hwn. Please, bydwch teimlo fel, mae Carla wedi awgrymu fi gwneud e fel un, felly mae rhaid fi gwneud e. Does ddim ffordd penodol gan cybac le maen nhw'n ffafrio un ffordd arall. Ond dyma un beth dwi'n awgrymu. Yn ymwneud ar y dechrau yna, pan chi'n ymarfer y papurau aroliadau yma, efo'n y diwedd, bydd chi'n gwneud hwn yn naturiol, bydd ddim angen taflen. Ond falle, pan chi'n gwneud y nawr ar y dechrau, triwch edrychwch cyn papurau a gweld os chi'n gallu ateb y cwestiynau yma.
Na'r zoom mewn ar un darn, so mae'n gwneud fwy o synnwyr i chi. So dyma beth yw pethau, pan chi'n edrych ar unrhyw ffynonell, gofynnwch chi'n y cwestiynau yma. Beth yw gwerth y cynnwys? Beth mae'r cwestiwn yn union yn gweud i ni? A beth yw'r cyd-destun yn hangach? Fel, mae'n siarad am cytundeb Versailles, wedwn ni. Wel, yn y cyd-destun yn hangach, beth ych chi'n gwybod am cytundeb Versailles? Yr awdur a'r cyd-destun, pwy sy'n gweud e? Pryd maen nhw'n gweud e? Ydy hwnna yn bwysig? Efallai bod e ddim, ond falle bod e yn. Gwerthuso'r ffynonell o ran y cryfder a'r cyfyngiadau. Ydw e'n unochrog? Ydw e'n dangos cydbwysedd? Ydw e'n emosiynol? A barn bach, dwi'n credu am hwn yn bwysig. Barn bach o ran pa mor werthfawr. Ydw e'n werthfawr i raddau, neu ydw e'n hollol ddibynadwy, neu ydw e'n ddim o werth o gwbl. Bod chi'n dangos y dyfarniad, y judgment yma. Nawr, dwi ddim yn credu fi'n mynd i synnu chi pan fi'n gweud hwn, ond mae yna ymchwil yn dangos bod disgyblion sy'n gwneud orau yn aroliadau, fer arfer yw disgyblion sydd wedi profi hynny, enghraifft wneud cyn papurau. So, yn hytrach na darllen nodiadau, newch cyn papurau. Maen nhw ar wefan cybac, maen nhw'n hawdd i gael, please, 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 defnyddiwch nhw, rhowch shot yn nhw. Hyd yn oed os chi ddim yn ateb y papur cyfan mewn fel treithawd, hyd yn oed os chi'n edrych ar papur ac edrych ar y cwestiwn yma, fel y daflen yma, a gweud, wel, na i edrych ar y ffynonellau, a na i jyst llanw hwn fyny, fel tasg cwarter awr adolygu yn hytrach nag ateb treithawd cyfan. Mae'n sgil edrych ar ffynonellau. A'r unig ffordd chi'n mynd i wella arno fe yw i ymarfer ac ymarfer. Dyn ni'n mynd i gwneud heddi yn y sesiwn yma, gweddill hwn, yw edrych ar ateb un ymgeisydd, dwi ddim yn nabod yr ymgeisydd yma, a sut maen nhw wedi ateb cwestiwn un yn yr aroliad, ateb o fewn yr aroliad yw hwn, a mae wedi cael ei taipo fyny iddyn ni, a edrych ar weld, ydw e'n ateb dda, ydw e ddim yn ateb perffaith, dwi ddim eisiau gweud gormod ar y foment, neu byddai'n arwain chi lawr ffordd penodol. Ond chi'n mynd i edrych ar y siampl o ateb. Nawr, mae'n dod o opsiwn 8 gwrynethau yma. Please, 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 os chi'n gwylio hwn yn fyw, os chi'n recordo hwn, fi ddim yn gwneud opsiwn 8, delete. Na, dwi'n gaddo, dwi ddim yn mynd lawr o ran yr ochr cynnwys. Byddai'n mynd edrych ar ran y sgiliau, y geirfa, a mae'r geirfa a'r sgiliau yn berthnasol os chi'n gwneud opsiwn 3, 5, beth bynnag. Iawn? Felly, papur, 12, 2018, ydy hwn sef opsiwn gryniaeth feima. A mae'r cwestiwn fel hyn yn debyg, a byddai'n edrych i chi be bynnag chi'n gwneud eitha tebyg i hwn, tair ffynhonnell gyda cwestiwn. A fel chi'n gweud, gan gyfeirio at y ffynhonnellau a defnyddio hyn chi'n deall am y cyd-destun hanesyddol, aseswch gwerth y tair ffynhonnell hyn hi ynesydd sy'n astudio twf y blaid natsiaeth. A unwaith eto, dyma'r cwestiwn i chi. So'r peth cyntaf byddwn ni yn bersonol yn gofyn yw, beth yw ffocws y cwestiwn yma? Beth mae angen canolbwyntio arno? Mae gewn ni porffor hefyd. Felly, y ffocws yw twf y blaid natsiaeth 1920 ac 1930. Felly, bob tro byddwn ni'n edrych ar ffynhonnellau, mae rhaid chi cysylltu fe gyda ffocws y cwestiwn. Nid trin y ffynhonnellau yn unigol, fel in isolation. Bod chi'n edrych ar beth mae'r ffynhonnell yma yn dweud i fi am twf y natsiaid. A fe deall falle bych chi'n gweud, wel, mae hwnna'n obvious, ond honestly, bych chi'n synnu faint o disgyblion sy'n mewn pwysau aroliad, jyst yn gweud, mae'r ffynhonnell yn gweud hwn. Mae'n obvious yn gweud hwnna. Ond sut mae'r ffynhonnell yn cysylltu gyda ffocws y cwestiwn. Ac unwaith eto, tynnu sylw chi at hwn. At y taflenni yma, bydd yn yr atodiad o dan hwn, neu'n cael ei e-bostio allan i chi. Defnyddiwch nhw fel. Fi'n gwybod fi'n mynd gael cwestiwn sy'n canolbwyntio ar un o'r 4 agwedd yma. O ran hwn gyda llaw, mae rhaid chi'n gweud, wel, ti di'n ngofio un. Na'n ymlaen at hwn, achos hwn yw cwestiwn 2. Ond mae cwestiwn
1 yn mynd i canolbwyntio ar un o'r 4 unedau sydd yn y bocsys sydd wedi uwcholeuo yn borffor. Ac wedyn, be chi'n gweld fan hyn, gewn ni lliw, beth am mynd am ddilyn, de. So, dyna ddyn ni hwn. Dyna fel y nodiadau bach sydd angen gwybod mwyn cefnogi y cynnwys yna. Gobeithio bod hwnna'n ei synwyr, neu bod chi jyst yn meddwl fel, mae'r boi hyn yn wael iawn o'r celf. Ond, felly mae hwnna allan i defnyddiwch nhw, okay? Nawr de, so dyma'r ffynonell cyntaf. Fi jyst yn edrych ar amser yn gyflym. Eto, dwi'n llwy parchu, mae rai chi ddim wedi astudio'r almanet CS, felly fi jyst yn mynd i roi cyd-destun cyflym, jyst esbonio'r ffynonell yma i chi, a ni edrych ar sut mae'r disgybl wedi cymryd yr ateb yma a creu ateb. Felly, y fath o bethau byddwn ni'n gweud, mae'r ffynonell yma yn gyflym yn siarad araith gan Hitler. I fi, dwi'n edrych ar tarddiad yn gyntaf. Dwi'n edrych ar pwy sydd wedi gweud e. So mae hwn yn araith gan Hitler. Nawr, sy'n angen bod yn arbenigwr yn hanes yr Almaen i gwybod, ding, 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 Hitler, mae problemau, a mae hwn yn mynd i fod yn, mae eisiau cwestiwn i dilysrwydd yn syth. Ond hefyd, i chi sydd yn astudio'r Almaen, byddwch chi'n gwybod bod hwn yn Munich. A felly, byddwch chi'n gwybod de yr Almaen, dyma le mae'r Natsiaid yn dechrau yn y dyddiadau cynnar yn dilyn y Rhyfel Byd Cyntaf. So mae hwnna yn berthnasol. Os byddwn ni edrych ar y dyddiad 1920, peidiwch mewn ar y brawddeg, mae ffynonell wedi cael ysgrifennu yn 1920. Come on, bydd disgybl yn blwyddyn 7, blwyddyn 5, gallu gweud hwnna. Be chi'n meddwl, 1920, dwi'n gwybod bod y Natsiaid yn plaid bach iawn yn y cyfnod yma. Dwi'n dechrau ar ei daith ma nhw. Mae Hitler dim ond newydd ymuno gyda'r blaid yma yn y amser yma. Felly mae hwnna yn rhywbeth pwysig i ystyried. A mae'r cynnwys yn syml, mae Hitler yn trial apelio at y chwith fan hyn. Mae'n trial apelio at fel y ddau spectrwm gwleidyddol, y chwith a'r dde fan hyn. Maen nhw'n cefnogi syniadau ryfelgar a cefnogi trais. Felly mae Hitler mwy lai'n gweud, come on, cefnogwch ni yw plaid i bawb, a ni'n dyddio trais mwyn cyrraedd ein amcanion ni. Dyna'r neges, okay? Ond ysgrifennu eisiau gwybod gormod am y neges. A unwaith eto, byddwn ni'n awgrymu byddwch chi yn edrych ar ffynonell fi wedi sylweddoli, fi wedi cael mewn ffynonell 1 a ffynonell A, so sori hwnna. Ond byddwn ni'n edrych ar y tabl yma a trial ateb y cwestiynau yma i ddechrau bant. So bydd gyda chi rhywbeth eitha tebyg i hwn. Ond eto, plis bydwch poeni gymaint am y cynnwys ar y foment. Ond dyna sut i fi'n prosesu'n gweud, wel, pidwch poeni ar amseru ar tro cyntaf chi'n gwneud y mwyaf bych chi'n gwneud pethau fel un, byddai'n dod yn naturiol, byddai'n dod yn gyflym i chi. So, dyma i chi esiampl nawr o disgybl, nath ateb hwn yn yr oliad, mae ateb wedi cael ei taipo fyny a dwi ddim yn gwybod beth yw enw'r ymgeisydd. A dwi'n mynd i fod yn dawel nawr am 2 funud. A byddai'n gofyn i chi fel, ble mae'r ymgeisydd wedi dod mewn ar pwyntiau yma yn yr ateb. So, mae lot o bethau, so os wna i falle gofyn chi canolbwyntio ar 3 peth, falle. Ble mae'r ymgeisydd yn trafod y cynnwys, gwerth y cynnwys? Ble mae'r ymgeisydd yn dod mewn ar cyd-destun hanesyddol? Gwybodaeth hunain o esbonio, wel, mae hwn yn digwydd yn y cyfnod yma. A ble mae'r ymgeisydd yn trafod fel yr awdur, cyd-destun y dilysrwydd? Okay, so, ble mae'n trafod y cynnwys, ble mae'n trafod fel y cyd-destun gwybodaeth personol i gefnogi fe, ble mae'n trafod yr awdur a dilysrwydd a dibynadwyedd yr awdur. So, dwi'n fod yn dawel nawr, yn amlwg os chi'n gwylio'r recordio, gech chi pos fe, gech chi chydig fwy amser. Chi sydd yn gwneud hwn yn fyw, sori chi'n mynd bach o'i cyflym, ond dal amser chi.
Nawr, os chi heb gael amser i ddarllen hwn i gyd, eto, plis bydwch poeni, mae fe yn y pecyn sy'n dod gyda hwn, sy'n dod yn yr e-bost, bydd y pwynt pŵer yn cael ei e-bostio allan i chi. Felly, gech chi digon o amser i fynd trwy hwn yn eich amser eich hunain, os chi heb chwilio darllen ei gyd. Nawr, so'r cwestiynau sy'n ofyn i chi yw, ble mae'r ymgeisydd yma yn trafod y cynnwys a cysylltu'r cynnwys gyda'r cwestiwn, sef y cwestiwn yma yw twf yn atiaid, ble mae'n trafod fel y cyd-destun y gwybodaeth personol, a ble mae'n trafod fel yr awdur a'r dilusrwydd. Nawr, un o'r pethau ddylai fi nodi, yw does ddim rhaid chi fynd yn y trefn yma. Does ddim rhaid chi dechrau bant gyda'r cynnwys a cyd-destun a wedyn mynd at yr awdur ac yn y blaen. Os chi'n teimlo fel bod chi'n moyn dechrau bant yn trafod yr awdur, mae hwnna'n dderbyniol. Os chi'n moyn dechrau bant yn trafod ffynonell B yn hytrach na ffynonell A, mae hwnna'n dderbyniol. Does ddim unrhyw fel ffordd, chi ddim yn cael ei gosbi os chi heb wneud pethau yn trefn penodol. Felly, ble mae'n trafod y cynnwys? Wel, yma. Mae'r ymgeisydd yma'n neud e o'r dechrau. Mae yna brawddegau fel hyn. Chi'n gweld, os ydych cael hwn gen i porffor eto, mae'r ffynonell yn pwysleisio. Mae'r ffynonell yn wneud y neges cychwynnol yn atiaid. Mae hwn yn dangos cysylltu'r cynnwys gyda'r cwestiwn sydd yn dda. A wedyn, a does ddim rhaid chi cael y fath yma o frawddeg. Yn bersonol, dwi ddim yn fan mawr o'r brawddegau yma, ond eto, mae'n hollol derbyniol. Mae'n trafod y cyd-destun gwybodaeth personol. Mae'r ymgeisydd yma actually wedi gweud, chi'n gweld fan hyn, ar sail gwybodaeth personol. Does ddim angen hwnna, honest i chi, allech chi jyst mynd syth i roedd cynllun 20 pwynt yn atiaid a gaf ddylunio yn y 20au. Ond, beth mae'r ymgeisydd wedi gwneud yn dda iawn yw rhoi y cyd-destun o ran y cynnwys. Does ddim unrhyw sôn am y 25 pwynt yn y ffynonell, ond mae wedi dod mewn o fe. A dim jyst mewn o ffeithiau random sydd ddim yn berthnasol, mae'r ffeithiau yma'n cysylltu gyda'r cwestiwn. A chi sydd ddim wedi gwneud yn atiaid, trust me, mae fe yn bwysig. Chi sydd yn astudio rhan, byddwch chi'n gwybod, mae 25 pwynt yn atiaid yn berthnasol iawn i dyddiadau cynnar o blaid. A wedyn, mae'r ymgeisydd yn trafod yr awdur. Mae'r awduraeth sydd yn, mae'n trafod sut mae fe yn ddibynadwy, beth yw'r problemau gyda fe. Esiampl, mae Hitler yn dangos tuedd, so os chi'n gweld e fan yna, cylch chydig yn fawr. Felly mae'n mynd ymlaen y trafod fel mae'n gwerthuso. So yn y darn cynta, paragraff cynta, mae'n dadansoddi, er sy'n gweud un o'r sgiliau, a wedyn mae'n symud ymlaen i werthuso. Nawr, yn yr un ateb, beth sy'n twli'r cwestiwn nôl fyny, edrychwch ar falle geirfa allweddol y cwestiwn, geirfa allweddol y cwestiwn. Nawr, i fi yn bersonol, un o'r geirfa pwysig yw pethau fel gwerth. Chi'n gofyn sôn am y pwysigrwydd yma o werthuso a dangos dyfarniad, judgment. Wel, mae'r ffynonell yma yn ddefnyddiol i raddau. Mae'n hynod o ddibynadwy. So felly, dwi'n mynd rhoi muned i chi. Mae amser yn mynd yn fyr na. Le mae'r ymgeisydd yma yn... Dim rhaid chi defnyddio geiriau'r cwestiwn yn uniongyrchol, ond defnyddio fe ar gyfer y pwrpas yma. Ble mae'r ymgeisydd yn defnyddio'r geiriau fel gwerthfawr, gwerth, fel dangos y dyfarniad yma. Felly, a defnyddio yn amlwg twf yn atiaid neu ennill cefnogaeth neu rhywbeth tebyg i fyna. Le mae'r geiriau yma yn ymddangos? Felly, mae'n dod fyny. Yn y gwyrdd, mae'n defnyddio geirfa y cwestiwn a mae'n dangos dyfarniad yn fwy werthfawr. Gwerthfawr iawn. Allech chi roi i raddau neu ddim yn werthfawr. A wedyn yn y glas, mae'n defnyddio geirfa'r cwestiwn, ond beth mae'r ymgeisydd yn gwneud eitha da iawn yw
Yr edrych yn ysgrifennu twf yn Natsiaid trwy amser, mae'n rhoi esgynodd Hitler i rym, ennill cefnogaeth, apeliad cynnar y blaid, ffocws ar y cwestiwn, sy'n creu ateb cryf, 2 paragraff cryf iawn sy'n gwerthuso, daransoddi, trafod cyd-destun, ffab. Ond gyflym de, achos dwi yn ymwybodol amser, edrychwn ni ar ffynonell C. Na unwaith eto, os chi ddim yn astudio'r Natsiaid, plis brwch poeni na stori fath o muned crash course i chi. Be bynnag i'r ffynonell, dwi wedi yn awgrymu dechreuwch ar y tarddiad, pwy sy'n dweud e pryd. Felly, yn syth byddwn ni'n, os chi'n astudio'r Almaen, byddwch chi'n gwybod mae 1930 yn flwyddyn pwysig. Mae rhywbeth newydd digwydd. A ddylech chi trafod wedyn, wel, account Harry Kessler, wel, dwi'n mynd disgwyl chi gwybod pwy yw hwnna, ond mae'n gweud oedd Kessler un o bendigfeilion yr aristocrat yr Almaen oedd yn gwrthwynebu'r Natsiaid. Mae'n gwrthwynebu'r Natsiaid. A tuedd yn mynd i fod yn ffactor mowr fan hyn. Mae'n ysgrifennu'n dyddiadur, ond mae hwnna'n rhywbeth diddorol, a'r ffurf mae'n ysgrifennu. Ar ran y cynnwys, mae'n trafod yn eitha syml sut mae Natsiaid wedi tyfu yn y Reichstag, sef fel tir cyffredin a gwleidyddol yr Almaen. A maen nhw wedi mynd o fel fyny o'r 107 i 220, maen nhw'n un o pleidiau mwyaf o'r Almaen. Dyna mae'n gweud, mae'r Almaen wedi tyfu yn hynod o, a mae fe'n poeni am beth yw ffawd Ewrop yr Almaen nawr, o'r Almaen mewn, bron y do mewn i rym. Felly, edrych ar amser, mae digon amser dyn ni hwn de. So, yr un peth eto, gewch chi poso hwn os chi eisiau, fi'n meddwl chi yr un 3 cwestiwn eto. Ble mae'r ymgeisydd yn trafod y cynnwys? A cofiwch cysylltu'r cynnwys gyda'r cwestiwn, dim jyst gweud, mae fe'n gweud hwn. Ble mae'r awdur yn trafod y cyd-destun, o ran defnyddio gwybodaeth i cefnogi, a wedyn ble mae'r awdur yn trafod, ble mae'r ymgeisydd, yn trafod y tarddiad yma, pwy sy'n dweud e ac ati. Felly rhoi muned bach cyflym i chi. Dwi'n wir yn eddol ymddiheuro chi sy'n gwylio hwn yn fyw. Fi'n mynd eitha cyflym nawr yn dwi. Ond, felly, ble mae'r ymgeisydd yn trafod y cynnwys, a dim jyst trafod y cynnwys, cysylltu gyda'r cwestiwn. Felly, y syth ar y dechrau. A mae'n gweud fel y frawddeg, os na i ddarllen hwn, na ddim nid ei bob un, mae ffynonell yn dangos twf pellach y blaid Natsiaid. Good. Y tro hwn mae'n dangos sut oedd y Natsiaid yn gallu elwa ar cyfleoedd i ennill mwy cefnogaeth. Fab, mae wedi fel, falle mae'n ei fwy synnwyr yn Saesneg, reading between the lines. Mae'n trafod fel, dyma beth yn gweud, beth mae hwnna'n dangos i chi am twf y Natsiaid. Mae'n dangos i ni o'n nhw'n cymryd mantes o cyfleoedd nhw. A wedyn, mae'n dangos gwybodaeth personol y cyd-destun i weid, beth oedd y cyfle hyn oedd y Natsiaid wedi cymryd. Eto chi sy'n astudio'r Natsiaid, fe yma byddwch chi'n gwybod hwn, daw y cyfle oedd cwymp Wall Street fan hyn. Does ddim unrhyw mensiwn o cwymp Wall Street yn y ffynonell, ond mae'n dod mewn a gweud, well, actually, mae Natsiaid wedi cymryd mantes o'r dirwasgiad economaidd. Daeth o ganlyniad i cwymp Wall Street. Maen nhw yn, fel mae wedi gweud ar y dechrau, maen nhw'n cymryd cyfle eilraidd yma, mae'r argyfwng yma wedi gyflwyno hynna. A wedyn, mae hi, neu fe, chos dwi ddim yn gwybod pwy ysgrifennodd hwn, yn ymlaen i trafod yr awdur.
A dim jyst gweud, mae hwn yn cael ei sgwennu yn 1930. Ond mae'n trafod fel, beth yw'r problemau, beth yw'r cryfderau. Fel nes i sôn yn gynharach, nes i sôn, mae hwn yn dyddiadur personol, gan ti bod mae pobl yn tueddol o fod mwy onest yn dyddiadur personol sydd yn gwneud e fwy dilys. Mae'n trafod bod hwn yn ddyddiadur. Mae hefyd yn trafod bod y dosbarthiadau uchaf, ond nhw'n gefnogol o Hitler, ond hefyd nhw yn poeni ychydig amdano am Hitler hefyd. Felly mae yn rhoi cyd-destun hwnna iddo fe. Felly, yr un peth eto, ydy'r ymgeisydd yn edrych ar fel geirfa allweddol. A cofiwch, y geirfa allweddol yw pethau fel twf y Natsiaid, fel gwerthfawr i hynesydd. Wel, yn syml ydy, mae'r ymgeisydd yn defnyddio geirfa'r cwestiwn sicrhau bod yna ffocws clir. Yn y glas, mae'n dangos twf pellach y blaid Natsiaid. Mae'r ffynonell yma'n hynod o werthfawr. Mae'n werthfawr. Mae yna fwy o siamplau fewn hwn, ond o'n i jyst ddim eisiau uwchlio popeth, neu bydd popeth jyst yn lliw, o bydd ddim yn unrhyw synwyr i ni. Ond ateb da iawn dros ben. A byddai'n e-bostio hwn allan yn ei chyfanrwydd i chi. Mewn Word document, a hefyd y PowerPoint gyda ffynonell B hefyd ynddo fe. So fi roi skip i ffynonell B ar gyfer hyn oherwydd amser. Ond yn syml beth mae'r ymgeisydd yma'n neud yw gwneud y pethau cywir. Mae amlwg yn deall stwff. Does ddim gwaed yna, maen nhw wedi adolygu, maen nhw'n gwybod pethau yn Cwmp Wall Street, ond maen nhw'n mynd trwy'r camau. A pan bydd person yn marcio, maen nhw'n goffod ystyried pethau fel hyn. Felly'r cynllun marcio. Dwi wir yn awgrymu, edrychwch ar y cynllun marcio. Os chi ddim yn deall e, gofynnwch eich athrawon esbonio fe i chi. Nawr, pa farc gath hwn? Na esbonio fe'n gyflym i chi. Mae hwn yn ateb da iawn, nath e cyrraedd band, na dim fi sydd wedi marcio fe, a rolwr yn yr oliad wedi rhoi band 6 i fe. So, yn gyflym dros ben. Wel, os ni'n edrych ar y darn llwyd sydd ar y top, dadansoddiad a gwerthusiad cynaladwy a chywir. Wel, ydw i'n dadansoddi, ydw i'n trafod y cynnwys? Ydy, tic. Ydy hi neu fe wedi gwerthuso? Ydyn. Ydy ni'n rhoi barn hynod o werthfawr? Ydy. Da iawn nhw. Ydyn nhw'n trafod gwerth y ffynonellau? Ydyn. Ydyn nhw'n trafod y cyd-destun hanesyddol priodol? Ydyn. Dwi ddim yn gwneud dim byd sydd yn amhosib gwneud. Ond beth maen nhw'n gwneud yw gwneud y pethau cywir ac yn dda. Felly, cofiwch, trafod y cynnwys, ond dim jyst gweud, mae hwn yn gweud bod y Natsiaid wedi cael 220 seats. Mae'n dangos ni bod y Natsiaid wedi tyfu'n sylweddol, maen nhw'n cymryd cyfleoedd nhw. Mae'n drobwynt i hanes y blaid. Mae pam bod e'n drobwynt, cyd-destun hanesyddol wedyn, chi'n siarad yn resymau pam bod hwn wedi newid popeth i'r Almaen, i'r Natsiaid. A wedyn chi'n trafod yr awdur, y gwerthuso yma, pwy yw e? Nawr, gath hwn ban 6, gath y 28. Sef ateb a cryf dros ben. Ac fi'n credu falle bod fi'n arolwr hael, os o'n i'n marcio hwn dan y modau aroliad, byddwn ni'n rhoi marcio llawn i ddisgybl yn agos iawn. Ond, falle ddim 28. Ond, ban 6 gath yr ateb. Dwi'n rhoi 28 ffynnu. Ond ban 6 gath e, yna i cadarnhau, os mae fe yn yr atodiad, felly fi ddim eisiau rhoi gwybodaeth anghywir i chi, ond 100% ban 6 oedd yr ateb. Gafodd e. Felly, os dwi'n gorffen bant gyda'r cyngor yma, cofiwch gysylltu nôl i'r ffynonell i ffocws y cwestiwn. Defnyddiwch y trefn y gwybodaeth yna i helpu chi. Byddwch chi'n trafod cyd-destun y ffynonell.
Rhan be chi'n gwybod am y digwyddiad yna, sy'n cysylltu gyda'r cwestiwn wrth gwrs. Bod chi'n trafod yr awdur, y flwyddyn, y cyd-destun, bod chi'n cyfeirio nôl i ffocws y cwestiwn a chi'n gwerthuso hynod. A plis bydwch ofni dweud, mae'r ffynhonnell yma ddim yn ddibynadwy. Dy ddim yn ddilys, felly mae angen hynny'r bod yn hynod ofalus wrth defnyddio hwn. Dwi hefyd yn ymwybodol amser nawr, so llai syth mlaen, mae gyda ni ryw 2 i 3 funed ar ôl yn y sesiwn yn ôl yn cloc fi. Felly, os yna unrhyw cwestiwn wedi dod lan? Na, sy'n cwestiynau. Os ydych chi eisiau holi cwestiwn, nawr yr amser i wneud. Yn y cyfamser, jyst i chi wybod, mae holl adnoddau recordiadau ar y wefan, a mae rhai llynedd hefyd ar y wefan gyda'r holl adnoddau a holl adnoddau Mr Rumble yn amlwg o flwyddyn diwetha. A fi'n meddwl mae pawb yn gytun bod e'n sesiwn fuddiol iawn, a'n amlwg mae'r trefnydd gwybodaeth yn adnodd hynod o ddefnyddiol i chi ddechrau'r broses o adolygu os na bod chi wedi bod yn gwneud yn barod wrth gwrs. Felly, eiliad bach arall i ofyn unrhyw gwestiwn. Cofiwch falle closing remarks y fi tra bod fi'n aros os mae cwestiwn. Techneg aroliad, defnyddiwch y cynllun yna i roi rhyw fath o strwythur i chi. Sym rhaid chi deilyn y strwythur yna, ond fi'n credu os chi'n defnyddio hwnna, os chi'n stuck, hwn yw'r mae disgyblion falle rhan nhw'n tueddol o'n brofiad i stryglo'r uned 2. So, os chi'n gweld yn anodd o bod chi'n moyn strwythur a ble ddechrau, defnyddiwch y cynllun yna dwi wedi rhoi allan i chi. Dim cwestiwn, Miss? Na, dim un o gwbl. Mae'n rhaid ti wedi ateb pob cwestiwn iddyn nhw. Wythnos nesaf fyddwn ni'n gwneud uned 2 eto, ond byddwn ni'n gwneud cwestiwn 2, sef dehongliadau, interpretations, sydd yn wahanol iawn i ffynhonnellau. Ond newn ni hwnna yr un amser wythnos nesaf. Dyna. Lyfli, diolch yn fawr.